Kallet kang. Hello everyone, ngo Junmoni Khaman bo Subansiri Koneng Vlog YouTube channel sopé appíng Mising réngamém kumríksudung. Video bikí kumanama gasomko hikabong, hajjoné problem ektang pal dola video ngém bilang kuma mil dungai. Émpila mamoklang baiyéké logodo siro aríkké gílendung. Je ngolukké arík dop gíané lamté dé. Okki gírak bona, jeurang idung, jeura dém ngolu rengko popé, jeura dém rengko gíbek taktun. Supak ngolu jeurang rengkong gel gítang bo, hamme sé agot yang arígém idungai gadamam tobo, sé palko duda, minma da bulu kediam ko sindung, minman kídí dubona, minné kídí gadamam tobo, sé tangkidé. Kamponé amé sindung, okko émdak amin dém kinmang, amdé sé amin dé okko dém kinmang, sé kindak ji comment box do jonai bilang, so ngolu gípopé supak. Finally, ngolu arík sé gípítubong, émpigé ngolu arík sé amai kamang, émpi arík sé, mane bosor poti ongo duda émpila, ongo dém sin kangkol gítungai, émpigéla hatse bottel dung. Ma, jeurang rengko panam pidung. Ngoluk bai bilang mamo tu samla gída arík dém kangkol majot dém kangkol. Hokki samla gída hatse dung. Erali ahin dung amnayam. Erali pe itu gamna hokdung samla gída hokdung samla gída dung amnayam. Mane atu betul lurak, atu betul lurak kuma, tane kuma bangun, bangun, bangun. Ngolu arík dém kattobo, kanggela gírakbo, donyi pun kono tara sama ngoluk baidé. Apa ngoluk pun amodé lem hipak buari ém birak, akai muruk, sador dém pun sugel gírakbo. Karai sulama donyi dém. Ngoluk dolu dé, okum rui, arík dé okum rui, okum rui mane ki ar, okum rui sé dega arík dung arík majo dé ngoluk arík dém gíbek dang na. Ngoluk dolung dé. Ada ko sé komai jam yason. Makok geng kupagam na mane bu, makok gelang kumar pam na, okai dokki laki dokki hamputi, okai la dui kum dagam pila mane, bom la gírakuna hamputi okai la dung makok gelang kumar pam, makok bugum, sipa yarak mane, arík gímo mabum. Boiler pro kampu lo takap jul du si karak bun. Okon to mama bun. Sugang guna lamté édé bong, arík. Sé, ngolukké panam ngamíngko, ege nur sana sana rang arík ni arang oda kangang dalan. Apa sé guya bari, oke kabek dagung baru. Guya bari kopa gadung, apa sé mokom dakan ike, rilang. Sé rilang amíngko dung, arík sé ilikang amíngko, hokum da pura dung ko. Arokai narikol sindung, arokai sé. Noringo. Kang ruka kalpunam sini ko pagwe. So, silokké video sangkap kato dé appíngé like, comment, share and subscribe appíngé mibilang. So, silokké video sém ségolo la podubong. Next time appíngém ríksulangkupé. Bye bye.